Voici le clavier. Enfin, je vois très joli. Avec l'aluminium, franchement, parfait. Et franchement, il est très bien fait. Pour être qu'on peut pas se couper les mains. Très bon rendu. Alors, il y a plusieurs modes. Ça, c'est le mode vague. On peut même aller plus vite. Aller moins vite. Un mode respiration. Regardez, les couleurs sont très belles. Oh, on voit vraiment très bien. Et qu'est-ce que j'adore ici, c'est les touches. J'entends vraiment très bien. Ça fait question. Franchement, les touches, moi j'aime bien ce qu'on les entend bien. Non mais, il est le rendu. Hein. Très joli. Ça c'est pour le verrouillage. Tac. Pour tous les boutons. Support portable. Oh, et là, repose-main, c'est bien. Franchement, allez, pour faire toutes les touches. Non, très bon clavier.